នៅក្នុងឆ្នាំ2021ចំនួនអុកញ៉ានៅកម្ពុជាបានកើនដល់ 242,000 ថែមទៀតដែលធ្វើឲ្យចំនួនអុកញ៉ាសរុបមានជាង 1,500រូបនេះបើតាមសៀវភៅរាជកិច្ចដែលត្រូវបានដកស្រង់មកចុះផ្សាយដោយគេហទំព័រកំណត់ត្រាតាមក្រុមអ្នកឃ្លាំមើលក្រុមអុកញ៉ាទាំងនេះបានចូលរួមចំណែកយ៉ាងខ្លាំងក្នុងការកសាងសេដ្ឋកិច្ចជាតិប្រសិនបើពួកគេរកស៊ីស្របច្បាប់បើប្រៀបធៀបនឹងចំនួនប្រជាជនកម្ពុជាប្រមាណ 17 លាននាក់ តើកំណើនចំនួនអុកញ៉ាយ៉ាងច្រើនបែបនេះឆ្លុះបញ្ចាំងយ៉ាងណាខណៈដែលមានពលរដ្ឋជិត 20%រស់នៅក្រោមបន្ទាត់ក្រីក្រលោកបណ្ឌិតគិនភាប្រធានវិទ្យាស្ថានទំនាក់ទំនងអន្តរជាតិនៃរាជមន្ត្រីសភាកម្ពុជាលើកឡើងថាកំណើនចំនួនអុកញ៉ានៅកម្ពុជាគឺជារឿងល្អប្រសិនបើអុកញ៉ាទាំងនោះធ្វើអ្វីដែលជាប្រយោជន៍ដល់សេដ្ឋកិច្ចជាតិដោយមិនប្រព្រឹត្តទង្វើខុសច្បាប់ ឧទាហរណ៍ដូចឆ្នាំ2021កន្លងទៅអញ្ចឹងបើផ្អែកតាមនៃបញ្ជីអុកញ៉ាដែលយើងឃើញមានបុគ្គលដែលមានងារអុកញ៉ាហ្នឹងរហូតដល់ទៅ242នាក់អាហ្នឹងគ្រាន់តែឆ្នាំ2021ហើយបើសិនជាពួកគាត់ដាក់ទុនវិនិយោគក្នុងស្រុកតែម្នាក់10លានដុល្លារក៏យើងឃើញ ទុនវិនិយោគក្នុងស្រុករាប់ពាន់លានដុល្លារដែលរាប់ពាន់លានដុល្លារនេះបង្កើតការងារបង្កើតប្រាក់ចំណូលដល់ប្រជាជាតិរបស់យើងគឺមិនតិចទេអញ្ចឹងគឺខ្ញុំគិតថាជារឿងល្អទេបើសិនបើអុកញ៉ាទាំងអស់ហ្នឹងគាត់ពិតជាបានងារអុកញ៉ាហ្នឹងដោយអំពើសច្ចរិតដោយជំនួយស្របច្បាប់ដែលមិនមានលក្ខណៈជាការបំផ្លាញធនធានធម្មជាតិមិនមែនជាលក្ខណៈបំផ្លាញជាតិ នៅក្នុងឆ្នាំ2023ចំនួនអុកញ៉ាមានការកើនឡើងដែលធ្វើឲ្យមានការចាប់អារម្មណ៍ពីសំណាក់អ្នកតាមដានសង្គមលោកសេកសជាតិអ្នកប្រឹក្សាយោបល់ផ្នែកអភិវឌ្ឍផ្នត់គំនិតនិងការស្រាវជ្រាវយល់ឃើញថា ត្រឹមឆ្នាំ2021យើងឃើញថាកំណើននេះឡើងរហូតដល់ជិត1,500នាក់ហើយបើគិតនៅក្នុងត្រឹមតែមួយឆ្នាំ2021វាមានជាង200នាក់នេះគឺជាបរិមាណមួយធំមែនទែនហើយក៏អាចបង្ហាញអំពីការរីកចម្រើនផ្នែកសេដ្ឋកិច្ច នៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាអំឡុងឆ្នាំ2020មកហើយនិង2021ក៏ប៉ុន្តែយើងមើលឃើញថាលទ្ធផលនេះហាក់បីដូចជាមិនឆ្លុះបញ្ចាំងអំពីការពិតអំពីភាពជាអ្នកមានទ្រព្យសម្បត្តិច្រើនរបស់ប្រជាពលរដ្ឋនៅកម្ពុជាទេដោយសារតែយើងបានដឹងហើយថា នៅអំឡុងឆ្នាំ2021មក22ហើយនិង23គឺកម្ពុជាមិនទាន់មានសេដ្ឋកិច្ចល្អប្រសើរឡើងទេហើយជួបនៅវិបត្តិជាបន្តបន្ទាប់ក្រោយពេលដែលកម្ពុជាឆ្លងកាត់នៅវិបត្តិ COVID ដ៏ធំហើយនិងវិបត្តិសង្គ្រាមឈ្លានពានអន្តរជាតិជាច្រើនដំណាក់កាលហ្នឹងយើងឃើញថា បែជាកម្ពុជាមានកំណើនអ្នកមានទ្រព្យសម្បត្តិច្រើនទៅវិញដែលវាមិនឆ្លុះបញ្ចាំងណាទោះជាយ៉ាងណាអ្នកអុកញ៉ាហ៊ុនឡាក់អគ្គលេខាធិការសមាគមអុកញ៉ាកម្ពុជាប្រវត្តិសុបារាំងអន្តរជាតិ FE ថាគិតត្រឹមខែឧសភាឆ្នាំ2023លោកទទួលបានរបាយការណ៍ផ្លូវការថាចំនួនអុកញ៉ានោះកម្ពុជាមាន 1,299 រូបតែប៉ុណ្ណោះនៅក្នុងនោះគឺមាន 1/3 បានចូលរួមជាសមាជិកសមាគមអុកញ៉ាកម្ពុជា បានន័យថា2ភាគ3ទៀតគាត់នៅមិនទាន់បានចូលជាសមាជិកអង្គការនៅឡើយទេបាទហើយមានអង្គការប្រមាណរូបតែគាត់មានរឿងអាស្រូវបញ្ហានោះគឺពួកគាត់មិនមែនជាសមាជិកអង្គការទេបាទនៅក្នុងរយៈពេលប្រមាណថ្ងៃចុងក្រោយនេះអង្គការមួយចំនួនត្រូវបានពលរដ្ឋចុះប្រកាសថាបានឆបោកពួកគេលើគម្រោងវិនិយោគដីធ្លីរាប់លានដុល្លារខណៈអង្គការខ្លះទៀតមានរឿងអាស្រូវចាក់ដីរំលោភចូលទឹកទន្លេ លោកជុំកំឯងប្រធានមជ្ឈមណ្ឌលប្រជាពលរដ្ឋដើម្បីអភិវឌ្ឍនិងសន្តិភាពគាត់សម្គាល់ឃើញថាស្រាប់ខ្ញុំកាលណាថាបើសិនជាថាមានអុកញ៉ាកាន់តែច្រើនបើគេរោស៊ីត្រឹមត្រូវហ្នឹងបាទរីករាយសប្បាយចិត្តត្រេកអរស្វាគមន៍បាទប៉ុន្តែផ្ទុយទៅវិញបើសិនជាអុកញ៉ានឹងមានបានដោយមិនត្រឹមត្រូវដោយគៀបសង្កត់ធ្វើបាបអ្នកដទៃដើម្បីមានតែខ្លួនឯង អានឹងគឺខ្ញុំមិនស្វាគមន៍ហើយក៏មិនគ្រប់គ្រងអីដែរបាទហើយយើងឃើញថាអុកញ៉ាតាមប្រវត្តិយើងកន្លងមកគឺអុកញ៉ានឹងគេស្រឡាញ់ជាតិស្រឡាញ់មាតុភូមិគេស្រឡាញ់គិតគូរអំពីសុខទេសបាទ
Còn ta dương có khơi bà chú bọn đi ở nhà khá. Cột rô xí khó chú bạp tư và cột đôi kháng bần đá anh sắp xài bàn lực là cột chạ đầy lộp tử lê vô chạy cam xích chân tư và ở dương xua tử vinh thả ta bà xanh đập chia bà ruột cục nha nâng á. Kì thơ chân đá dạng mạch tử vinh bạn. À nâng chì bánh ha bạn. Thật ta cốt chìa ở nhà để thật krong cửa xe này bằng nước rộp mơn rộp bốn nè để kì cũng bông mơ nâng bạn. Bộ ở nhà mùi mùi nó lùm bay lùm bay nâng bạn. Nó tạm sổ tạm khát ấy bạn. Lúc xây sự chuyện. Nẹ miên trọp xâm bạc nâng tổ tuôn bàn của rộng mừng nghe chìa ở nhà rồi còn nẹ ở nhà mà chân nguồn nâng cứ hạ bay đôi chìa bạc chạ ông bì ca bật chạy xa đánh đòi xa tại bộ quạt bảo hai chi miền bánh hà rạc cam rạc cốc chi muối nâng bà chi bà rạc đài chi ảnh tệ chốn bọc luôn nơi khăn nông ca rôc xì rư khổ nơi khăn nông vi xây cho nạ trọp ấy chế đáy mà đòi miền ca bao bình cháu của họ mình ai bà chi bà rạc thư ca to và tệ tôn chi muối nâng ca rùm lô bẩm biên này chấp bắp tệ tôn chi muối nâng ca rùm lô bẩm biên lực cạnh xanh ra đại thọp phứ ơi tầm nang nét chi tam dạ cầm hôn đã bọc bụi quạt để chỉ đài hai cổ miên cạn này khá là dừng khơi thấy này nông khai cái bông chám miên ốc nhà mà chần uốn nâng cứ quạt bàn prapra ti po nâng trọp sầm bát phong quạt từ rụm lốp bùm pin trọp sầm bát ở bờ rót nè đôi chi cà chặt mò chồ từ nông tây từ lê nãy đầm bay dòng mặt phơi chỉ cầm sét hai ốc nhát đang ở gặp rất nơi tùng vơ nít cứ chỉ tùng vơ xa thiên nạp phong hay cho bờ sân chỉ dương ai tam đan đăng tế ông pi tùng vơ nâng sạc cam ập hiệp mà chỉ nuôn tiết đài nơi pi khang cày khnong này ca miền bàn là bọc quát ta phụ quát bàn trọp sầm bát đời trai nâng mộc đan đào vị thi nà hay nó ná ai bên trẻ ông pi trọp sầm bát rồi bỏ bụi quạt nâng thà chỉ trộp xong bắt đại bàn một bị phiệt áp xóm phiệp trầm trấy sọp tam ở vây đại miền chay nâng khăn nông rót hay nâng ca rộng xí đại mình miền ca cập kênh mình cho bác loa tẹt tôn chỉ mùi nâng ca bóng phun châu rót ấy chỉ đàm lúc dung cầm ảnh nâu phê là oi cốt miền nghe cho ở nhà nâng để cốt đã lùi hay ai bàn nghe cho ở nhà cốt chui bàn nghe cho ở nhà nó thờ ta phần định mới thả ta rồi bia rô si bỏ quật máy ca rô si bỏ quật chia sẻ bạn bởi ca rô si bỏ quật miền ca bắt từng kích từ đó phòng bị giói xa thiền á ca rô si rồi bỏ quật miền ca bắt từng kích từ đó phòng bị giói bỏ chia bỏ rốt hắn nói mình cố ai chị ở nhà thì bạn cố tại miền ca thôi ca xâm kết phiếp miền bàn bỏ quật đang thử vinh bạn bởi quật bằng tuân chiên từ đó cả thưa ơi khôi khát tới đó trộm sản phẩm xa thiền nát rồi có phần bị dòi chia bởi rốt ở những dân chui tầm rộng tức cột tức và đồng bày cột ai ngày cởi tới chia ở nhà để lo để sát xong để miền cùng nất kết cụ bị sẵn công bị bởi tế chết bởi đồng cót ấy khởi thả cột nâng trầm trắng chăm đoàn nghe chia ở nhà chung cột tức và có mình tuân hô phê lấy đài và nẹ ở nhà hôn lạ bởi vì nất từ lơ chung này sẽ được kịch các ông nghe ông nhá nơi Campuchia cứ phía tràn bàn chủ rộng trong này khăn ông cả bản đạ tôn vinh dục các đồ chìa cả thư bên đây chạm tràn phía tràn sân thạc cao sắp chiếm phía rối sắp ta chìa thủ lực kịch chốn còn ở bàn đằng vinh dục từ lơ bẹo hụt vi sai và nơi tha vi sai bẹo bọn tiếng ọ đã có bản đọc này sẽ được kịch Campuchia nhưng phía tràn cứ còn miền nghe chìa ông nhà có vấn đề chấm lịch để bàn hà tha miền lịch lư ở tổng vơ để mình quạ bày chấm po sma khom chấm vô khánh tha miền chấm nón tịch tuổi và bây giờ cất chữ phía đối tịch mà tịch thì lúc xây sự kiện trong cất tha đi ra tháp thị bá cua tài phước ca sắc xa sai chiếu ở bàn si chấm rứ nơi môn pe và đo cơ mà nghĩa chun ốc nhá rồi còn nhà ốc nhà là muối ta phụ quát ở bất chia bục cô đài miên ca tổ tua qua vì bị chia bỏ đất rồi có nhà chấm nuôi xem xem thay chia bục cô đài sạt xóm đài rồi có chẳng nào hai bờ sân chia còn tài
dọc lát tập hóa này ca chui sống công tam rồi dạ ca bong lôi phía cả tiến cụp chồng nuôn nà mùi hai tận nâng tập tuôn bàn cổ rộng mà nghĩa ní chúng kết hà bánh hà ní của tài thua ca trẻ dì phía chà nà làng quên hai của tài thua cầm này tầm rống đòi xa tài ca bắt đầu cổ rộng mà nghĩa chi ốc nhá đòi pra thạp ca đòi mình miên phim chú bác loa còn tại chỉ cả dọc lối đồng bí tình của mình nghe nút dọc từ pra hơi có chi ở vụt muối bóng khoan kể từ dùa nâng sẽ gây thay thân ô rồi bỏ rì rạp thạp hị báo được khả nè lúc bản ít cân phía ở rì rạp thạp hị báo cú tại miền về thiên ca lâu chấp bạp ở bàn chấp bạp lọ nâng tăng răng bẩm phót chấm phút nẹ tiền lai ná đã bọc pra rì mình thả ốc nhà rư mình ốc nhà tế đẩm bây mình chia ca chọt bạc cam đã tha rọt thạp hị ba rư cơ mình trây rọt thạp hị ba khúc khích chùm môi nâng chùm môi tôi chở rách chùm môi nâng ốc nhà tôi chở rách chẳng dương trâu tế thơ rương nâng ở màn chùm mặt lọc đẩm bây sá nâu tùm nốc chất rồi viên bạch chia bà rọt đừng rì rọt thạp hị ba đã bạch chia bà rọt chặt tục chia ốc bục mặt đài chẳng nộp bê đài côn chai miên bánh hà chỉ mối nè đàm miên nằm nái miên lôi đàm miên nghe chị ốc nhá hơi bài chị rọt thạp hị ba thơ mình đăng thơ mình lưu rứ có mình miên mì thiên cá lâu chấp mạng ôi xóm là mô âm nâng tổng vơ bật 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 kế cứ rì rọt thạp hị ba có ai nâng tổ tùa nâu biệt bệnh mình lõ mình phải chuẩn miên bí xa thiên nạn chôn chẳng tới nhằm xong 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 bồ ôi ốc nhà thằng ốc rẽ xa nâu côn đồng lái đỏ đồng đom đã chia bởi rẽ chất tiên bạc rẽ mạc sạp mà dưỡng hai rẽ xa nâu kê chmô lõ rồi bỏ rẽ thạp hị ba mình cú vô kê chmô rẽ thạp hị ba thân nạc động nôm rẽ thạp hị ba rư mình trai chân phô rẽ thạp hị ba vô tư cá bạch băng nâu mục chùm nuôi tôi chở rách rư cơ mình sọp chế mạc rồi bọc luôn tê và